Meic guayna ta thuanc riu e. Reymei Samuel 16 tuang 7 khou kumna hy e: Maansei rui kadahmei kumcna ai thu kadah mak ge. Maansei rui kapaengc tuang lwn ta zauc e, tiki ai thu maansei lung ta zauhpui tuang de. Nchumh bam nuhmei kaanv khou sini, nuhlou ni makmei kaganv ganv khou Khristianmei nunc khou nai e. Nkhuaymei kheiliak ta sanzihlouna, ramh thay makmei lwn swna, meic kai khouna khuay phay khang aniu sw e. Tiki Ringhpouc thu nchumhmei ta thay e. Bible rui sa e, maansei rui kapaengc tuang lwn ta zauc e, tiki Ringhpouc thu lungning ta zauc e. Aniu tuang kapaengc lwnlung ta zauc bammei nunc ta aniu rui mpangmei khang laalou e. Tiki Ringhpouc rui zauhmei thu, simei puni, kaimei puni, lungning kalingmei tei de. Hei zaeng rui, Ringhpouc khou niamh keyna, aniu khuay kalauhmei hei ningtingmei taanv e. Nchumhmei khou kumlou thaymei ta kamei kahaw e. Paap khou rui duakna, Ringhpouc lev kadam khatna swmei laatow nimei zaeng kiu thu, paap ta kalwn thayna kakhou kalauhmei hei e. Mi latsiam rui, paap lwn thayna Ringhpouc khou kalauh ngam khang nkhavlou diu o. Thuanc ku the.